suis retrouvé dans un salon trop propre, avec un chat qui fumait sans cendrier. Il m'a regardé droit dans les yeux et m'a dit: c'est pas moi, c'est le canapé. Je l'ai cru, je suis pas un monstre. Le cadavre était tiède, la confiture froide, et la pluie tapait la mesure sur le velours. Le chat a repris: vous savez, commissaire, moi je ne tue que par amour. Un romantique à moustache. J'ai noté son témoignage dans un bol de lait. Il m'a dicté chaque mot en dormant à moitié. La Libye du chat, c'est du grand cinéma. Il miaule, il jure, il rit, il ment, et tout le monde trouve ça charmant. Un crime, un poil, une patte, et puis voilà. Le coupable, c'est la Libye du chat. Oh, quel charlatan veut. J'ai interrogé la voisine d'en face, une vieille dame en robe de chasse. Elle m'a dit: le chat, il joue du violon. J'ai noté trouble psychomusical aigu dans ma version. Et puis le facteur, lui, jurait avoir vu le chat signer un autographe en plein menu. Un gamin criait: c'est lui le maire. Et le maire disait: c'est mon légataire. Je commençais à perdre le fil ou la pelote. Alors j'ai bu le lait du crime et j'ai rêvé que la vérité ronronne. La Libye du chat, quel scandale là. Un détective, un bol et trois rats. Il ment mieux qu'un poète à table et saute sur chaque mot coupable. Oh, quel acteur ce chat-là. Vous saviez que le meurtre avait un prénom? Oui, c'est Gérard. Mais pourquoi le café sans la peinture? Parce que l'amour, monsieur, c'est soluble dans le noir. Et le corps, où est-il? Derrière le rideau. Mais y a pas de rideau. Ah, mais ça, c'est la Libye. À la fin, il s'est levé sur la table. Il m'a lancé un regard royal. L'affaire est close, qu'il dit. Je plaide coupable d'être animal. Et moi j'ai signé le rapport en remplaçant crime par miracle. J'ai rangé ma guitare et ma foi dans un tiroir en forme de spirale. La Libye du chat, quelle drôle d'histoire entre le rêve et le trottoir. Il a tout nié, tout confessé, et c'est moi qu'on a arrêté. Justice féline, quelle ironie. Je l'ai vu descendre du marché, les écailles sous le soleil comme des morceaux de ciel. Les gens la fixaient, la jugeaient,
moi j'étais juste figé, un peu con mais émerveillé. Ses cornes luisaient blanches comme la porcelaine et son regard disait des trucs que je comprends pas très bien. Il y a des femmes qui font trembler le monde. Elle fait trembler mes mains. Ouais, c'est déjà pas mal. Pourquoi avoir peur d'une si belle créature? C'est pas elle le monstre, c'est la rumeur. Ah merde, si je savais comment l'embrasser sans m'embrocher sur ses cornes dorées, je resterais là à la regarder en essayant de pas tomber amoureux. Trop tard. Ah, la chute libre du cœur, sans parachute. Ses lèvres roses comme des pétales, ses gestes doux comme un soupir. Quand elle rit, je crois que la neige fond et qui je gare respire un peu de son désir. Les autres la fuient, moi je me cache derrière mon verre, derrière ma maladresse. Parce qu'entre ses crocs et ma trouille, y a de quoi écrire un poème ou une bêtise. Y a des dragons dans les contes et moi je fais partie du décor. Ah merde, si je savais comment l'embrasser sans m'embrocher sur ses cornes dorées, je lui dirais juste: fais pas attention, c'est pas du sang, c'est de l'émotion. J'ai voulu lui dire bonjour, mais j'ai dit: bonjour madame, vos écailles sont magnifiques. Elle m'a souri, j'ai cru mourir, alors j'ai fui. Évidemment, faut jamais rester en vie après ça. C'est indécent. Alors je l'observe de loin, avec l'air d'un détective amoureux. Et je me dis que peut-être dans un autre monde, j'aurais eu le courage d'être heureux. Ah merde, si je savais comment l'embrasser sans m'embrocher sur ses cornes dorées, peut-être qu'elle me dirait: t'inquiète, viens. Et moi je répondrais: pas si près, pas encore. Ouais, faut garder un peu de mystère. Tout le monde connaît le colonel Moutarde, au point qu'il en devient une bonne blague de comptoir.
toujours en jaune, toujours en retard. On dit que c'est un cocu, moi je dis que c'est son histoire. Madame Pervenche aime le bleu, se croit discrète au milieu de la rue, mais ça grâce à la légèreté d'un bœuf qui tente de se cacher derrière un lampadaire tordu. Ah, quelle scène de crime. Et moi je fais tourner mon verre, je regarde les suspects passer dans ce clédo de papier glacé. Clédo, Clédo, qui donc l'a fait? Les cartes sont posées, les dés sont jetés. Rose, violet, olive ou moutarde, l'enquête commence et la nuit bavarde. Mademoiselle Rose, lèvres rouges aguicheuses, elle a l'art de faire croire que c'est pour moi qu'elle bouge. Son décolleté dit bonjour, moi je dis merci, et je me perds comme un idiot dans son récit. Professeur Violet, un drôle de client, coincé entre deux couleurs, un éternel étudiant. Il parle fort mais ne dit rien d'important, ses théories dorment au fond de son vin blanc. Fascinant. Et dans le brouillard de mes pensées, les coupables ont l'air de vouloir danser. Clédo, Clédo, quelle comédie! Les faux semblants sentent l'eau de pluie, les masques tombent, les vers se vident et la vérité reste timide. Docteur, orchidée, rose des pieds à la tête, un homme charmant, soigné, poète. Certains rient de sa mise parfaite, moi je dis que le style c'est une conquête. Et puis à Monsieur Olive, vert de jalousie, tellement transparent qu'on voit l'ennui. Un green screen humain sans alibi, et pourtant je le sens. Celui-là, il ment sans bruit. Ah, mensonge mon amour. Docteur Leloir, c'est tragique, toujours celui qu'on perd au premier chapitre. Un type brillant au sourire dramatique, je jure que je le vengerai même sans script. Alors je fais le tour une dernière fois, des suspects, des ombres, des vers de trop. Et dans le reflet de ma propre voix, je crois bien que le tueur, c'est moi. Bien joué mon vieux. Clédo, Clédo, rideau final, le sang, le vin, la morale, un verre, un meurtre, une chanson, et la nuit s'éteint à l'unisson. Ça a commencé à minuit pile. Une alarme s'est mise à hurler. Au début je pensais que c'était la ville, mais non, c'était dans ma tête, juste
juste à côté. J'ai cherché partout le coupable sous le lit, dans le frigo, dans mon passé. J'ai interrogé la lampe, elle a rien dit mais elle m'a bien éclairé. Ouais, les témoins lumineux, c'est pas bavard. Ça sonnait depuis 20 ans peut-être. Et je me disais Marcel, faut agir avant de perdre la tête. L'alarme de minuit, elle sonne pour personne, mais elle sonne pour moi. Je lui parle, elle m'écoute, c'est déjà ça. On fait un duo dans le désarroi. Ouais, un slow avec le néant. J'ai pris des notes, interrogé les murs. Ils m'ont répondu avec des fissures. J'ai trouvé une empreinte sur mon verre. C'était la mienne, quelle affaire. Je crois que le vrai crime c'est le temps. Il s'enfuit toujours l'air innocent. Et moi je cours après la cravate de travers, comme un type qui a perdu son propre univers. Ouais, coupable d'exister trop tard. J'ai essayé de plaider la folie, mais l'alarme, elle m'a applaudi. L'alarme de minuit, c'est la voix de Dieu en batterie faible. Elle sonne faux, mais elle prévient. Tu dors pas, mais t'es en veille. Ah, belle métaphore électrique. Je lui ai dit, pourquoi tu cries, vieille horloge? Elle m'a répondu, parce que tu m'écoutes. J'ai ri puis j'ai noté, preuve vivante, Marcel entend des horloges. C'est beau la lucidité, quand elle est bien rôtie. J'ai fini par danser avec le silence, dans un couloir plein d'écho et d'élégance. Et quand l'alarme s'est tue enfin, j'ai cru mourir. Puis j'ai dit à demain. L'alarme de minuit, elle m'a laissé seul avec la nuit. Mais je crois que je lui dois ma plus belle symphonie, celle qu'on joue sans public et sans alibi. Qui a déréglé l'horloge, celle du café du coin. Elle s'est arrêtée un mardi vers midi. Depuis le temps on boit du vin. Le patron dit faut la jeter. On a des mémocartes maintenant, mais moi je dis non, faut la garder. Elle cache peut-être un événement. Ouais, un crime secret ou un bon cappuccino. Une horloge qui s'arrête, c'est jamais par hasard. Soit elle meurt, soit elle ment, soit elle regarde. L'horloge du café du coin, elle sait des choses, j'en suis certain. Une minute manquante, un soupçon d'humain. Et moi je suis là à lui parler pour rien. Ouais, les témoins muets, c'est les pires.
J'ai demandé au serveur, t'as vu quelqu'un toucher haletant? Il m'a répondu juste moi quand je change de client. J'ai noté suspect régulier, mobile, ennui. Puis j'ai pris un café noir pour voir plus clair dans la nuit. Ah, ça marche jamais ce genre de méthode. Le vieux coucou sur le mur tremblait comme s'il savait que j'allais trouver la vérité. Mais avant que je puisse poser les questions, il a sonné 13 fois sans raison. 13 coups, ça veut dire quoi? Un message, un code, ou juste moi? L'horloge du café du coin a figé les rires et les lendemains. Elle bat plus mais elle témoigne d'un crime sans corps et sans témoin. Ah, les affaires sans cadavre, c'est les plus longues. J'ai interrogé le café, il m'a dit rien. Le sucre, lui, a tout renversé. La tasse tremblait, la mousse faisait des aveux. Et je me suis dit, Marcel, t'as encore oublié dormir. Alors j'ai ouvert l'horloge, dedans pas de sang, pas de plomb, juste un vieux ticket de métro et une photo de personne. Ouais, c'est suspect. Peut-être que le crime c'était juste l'oubli, celui d'un rendez-vous qu'on n'a jamais pris. Et peut-être que cette horloge cassée, c'est la mémoire d'un cœur en arrêt. L'horloge du café du coin n'indique plus rien mais elle me retient. Elle parle en silence dans le matin et moi je lui réponds pour rien. Mais je suis bon public. Ouais, mais je suis bon public. Ouais, mais je suis bon public. J'ai retrouvé la scène à moitié fumée. Le crime sentait le tabac blanc et la lâcheté. Sur la table un mégot me regardait comme un type qui a trop parlé, puis regretté. Je l'ai mis sous lampe, j'ai dit allez crache ton drame. Il a toussé 2 fois puis a dit je fais pas ça pour la gloire mon âme. Et moi je me suis dit merde, encore un témoin à combustion lente. Je déteste les bavards incandescents. Les preuves s'envolent, les cendres mentent. Et la vérité, ça fait de la fumée quand on la tente. La cigarette du témoin parle mieux qu'un humain. Elle grésille, elle rit, elle saigne un peu. Et moi je l'écoute entre deux feux. Ah, belle flamme. Alors, t'as vu le coupable? Ouais, mais il est flou. Flou? Comme une promesse d'amour sous un néon bleu. Et après? Après, j'ai brûlé normal, non? Je lui ai demandé s'il regrettait. Il m'a répondu, regretter quoi? Être utile ou être fumeux? Je crois que j'ai compris ce soir-là que l'épreuve
avait plus d'humour que moi. Ouais, ah, et plus de souffle aussi. Elle m'a soufflé une dernière phrase. La vérité se consume toujours avec grâce. La cigarette du témoin brûle jusqu'au matin. Elle chante, elle crache, elle meurt. Et moi je me tais comme un menteur. Oh, joli meurtre en sol majeur. J'ai voulu l'arrêter pour outrage à la logique, mais elle s'est consumée sur une rime tragique. Alors j'ai écrit son nom dans le rapport. Cause du décès, métaphore. La cigarette du témoin avait tout vu, tout dit sans lendemain. Elle s'est tue comme une chanson, laissant derrière elle la conclusion. Elle est entrée dans le bar sans son ombre, juste un trench rouge et un parfum de mensonge. Le pianiste a raté sa note, le whisky s'est mis à trembler, et moi j'ai oublié mon nom entre ses cils mouillés. Ouais, c'est dangereux, les couleurs vives. Elle m'a dit vous avez du feu. J'ai répondu j'ai plus d'âme, mais ça brûle encore un peu. Elle a souri comme un coup de rasoir, et j'ai su que ce soir j'allais mourir ou boire. Les femmes en rouge n'ont pas d'histoire. Elles la réécrivent sur les trottoirs. La fille au trench rouge, un éclat, un mirage, un coup de rouge à l'âme. Elle ment, elle rit, elle bouge, et moi je me noie dans son drame. Quel crime délicieux. Je lui ai dit, vous fuyez qui? Elle a dit moi-même, mais je cours vite. Vous cachez quoi? Un secret dans mes bas. Et moi, vous cachez mal vos regrets. Elle a posé sa main sur mon verre, et le whisky s'est souvenu de la mer. Puis elle a disparu dans le brouillard, comme une faute de frappe dans un polar. J'ai cherché son nom dans le bottin, entre nuit et matin. La fille au trench rouge, la nuit l'habille, le jour la bouge.
laisse des traces sur le trottoir, comme un baiser ou un désespoir. Vous croyez au destin? Seulement quand il fume. Et l'amour? Une arme à feu sans sécurité. Alors tirez. Déjà fait. La fille aux trinches rouges n'était peut-être qu'une tache de sang sur ma mémoire. Mais quand la pluie tombe, je la vois toujours marcher vers moi et disparaître. Il était 7 heures moins l'ombre. Le trottoir pleurait du gin. J'ai vu passer la serveuse blonde avec un flingue et 2 croix sans fin. Le patron m'a dit d'un air louche: y a pas de meurtre mais du mystère. Alors j'ai bu mon noir sans mouche et j'ai souri à l'envers. Un piano jouait faux dans le vent et je me suis dit: c'est un bon plan. Au café du crime tout s'illumine. Les coupables ont du charme, les flics font des rimes. Je pose ma guitare, j'ouvre un vieux vinyle. Et la nuit m'appelle subtil. Oh, quelle affaire. Dame en rouge m'a dit: chérie, t'as volé mon cœur et mon mari. J'ai répondu: c'est la routine, mais je préfère ton parfum à l'essence divine. Le chat du bar fume des gauloises, le ciel s'endort sur les ardoises, et dans la tasse au fond du noir, je vois mon reflet qui part trop tard. Au café du crime tout s'illumine. Les fautes sont belles, les heures sont fines. Je perds ma mémoire dans l'eau de vie. Et la lune dit: c'est la folie. Ah, folie douce. J'ai retrouvé la blonde sans nom, sans peur, dans un polar qu'écrivait mon cœur. Et si l'amour tue lentement, alors je suis récidivant.
Au café du crime, tout se termine. Un baiser froid, un verre de rime. J'éteins la clope, le jour s'incline. Et moi je file en sourdine. C'était un lundi sans couleur. Le néon grésillait comme un cœur en panne. Je fumais un stylo par erreur en pensant à la secrétaire et son regard en panne. La machine à café était froide, le sucre avait déserté le bar. Et dans la tasse un drame en cascade, le café gisait sans espoir. J'ai vu la stagiaire pleurer du lait et l'imprimante rendre son dernier secret. Le meurtre de la machine à café, un crime parfait dans l'open space oublié. Pas d'empreinte, pas de mobile, pas d'idée, juste un goût d'amertume mal filtré. Oh, café fatal. Le chef de service avait l'air louche, une tache de mocha sur la bouche. Le comptable jurait son innocence avec des yeux pleins d'arabica et de méfiance. Et moi je tenais la scène du regard comme un flic qui se prend pour Renoir. Les dossiers s'empilaient, les alibis fumaient et la vérité elle restait coincée. Le tiroir caisse a crié justice et la cafetière a rendu le service. Le meurtre de la machine à café, un polar noir en tasse usée, le lait en fuite, le sucre effacé. Et moi, je me verse un dernier café. Ah, à la tienne ma belle crime. Le suspect numéro 1, c'est l'habitude, toujours là, jamais sincère. Elle t'endort, te rince, te tue sans bruit, une vraie tueuse en costume clair. Et si la machine a rendu l'âme, c'est peut-être d'avoir trop écouté les drames. À force de verser sans qu'on lui parle, elle a fini par se taire. Le meurtre de la machine à café, c'est la vie qui brûle sans saveur ni idée. On croit que ça mousse, on croit que ça plaît, et puis un jour, tout s'arrête de couler.
Richgarde, y a des ombres qui grelottent, des mains tendues sous les vitraux, des yeux sans nom ni dot. Les prêtres ferment les portes, les cloches sonnent pour d'autres, et moi, je fais des enquêtes gratuites, ça nourrit pas. Mais ça me débrouille la conscience. La neige tombe sans remords, elle couvre les traces, les corps, les accords. Chaque flocon un mensonge blanc, chaque pas un souvenir que le vent reprend. Ouais, même la vérité a froid ici. Les pierres sont noires, les cœurs sont gris, et les prières s'éteignent dans le cri. Neige sur Richgarde efface les fautes, cache les morts, cache les autres. Sous ton manteau tout paraît pur, même les crimes les plus durs. Ah, quel joli swear. Y a un gosse qui cherche son père dans les brumes du pont, et une mère qui prie sans savoir pour qui leur foi. C'est pas celle des livres, c'est celle qu'on garde dans les poches trouées près du cœur. Je leur rends service pour rien, pour voir, pour sentir que j'existe encore dans le brouillard. Mais à chaque affaire, la neige revient et me dit doucement: t'as rien vu Marcel, t'as rien vu. Les tours brillent, les pauvres s'éteignent, et l'hiver tient la morale par la laisse. Neige sur Richgarde efface les noms, recouvre les ruines, les illusions. Sous tes draps tout dort, tout ment, et moi je garde le froid comme serment. Ouais, fidèle à personne sauf au gel. Un jour j'ai trouvé un corps dans la neige, un type qui avait l'air d'attendre un miracle. Je l'ai recouvert de mon manteau et je lui ai dit: c'est fini, t'as plus froid. Mais moi je grelottais comme un idiot en pensant qu'au fond c'est peut-être ça, croire. Neige sur Richgarde tombe encore, fait de la ville une cathédrale de mort. Sous ton silence, je fume et je prie pour qu'un jour le soleil s'y réchauffe aussi.